Tamo sadi. Yang ani kana si pagidi. Sadi ko pagyaga na wono. Ang bate mungsa jing dong kana bili doktor si ma thangana. Tai mungsa mane buji yang dong hablasa ang. Abota ambo sudu buji ya. Tama abota mo. Pregnant. Ama awan ma sinja tom ni tom mungsa mang pregnant ang dong masa. Tom ni tom mungsa mang ang dong masa. Hengke tom ni bagay ang sa. Ni bagay ang ta nang asa tumake. Oh kepal, hengke tabuk tom kanya sa. Doktor ma thangana ta. 탕대 아건 플라플라 타 상지디. 해봐 탕대 아건 너 혼자 잘정 능시 아니 러기마 탕가나. 마 라지마 진짜 아니 러기 탕동는 꼭 넣다. 능 탕기 안개 아니 러기 서부 탕났어. 제 사회 반 탕대 앙시그라 뜨디 어저까 능바이 탕동는 꼭 넣다. 라지마 진짜. 앙칼까지 작다나. 앙칼 라지마 진짜 인기야. 앙보고 라지마 진짜 불렀어. Nang si pregnant ang ngong ba nang wala si masinjang na ta ni log yang la si masinjang tong me ya saga bosi bisi ano ante hintong sai ang sajung ba pregnant nang si ano pregnant kai pila bihiya mi poramanda tong mi tab kan amte ko ki sauneng tam ni saya tong masa poraman sara apire kong ta sadi nang tabu boro tong Aku tolak tong te. Som nang apa tong hinonang tapu. Ni barawa. Hangke ani barawa nang siya tong hangke nang bala pregnant ngai bili nang tong te ki bui haya ano pregnant kai penya. Hai pana ang thang maya lachu. Nang simi lachi na siya bili ang ta bala lachu. Hai pana tabu manza thaji ngai ba. Manza sinane bili sagambari ekawa si wonsu ki hangke. Ako ni ba dol ko bangala pamla sa nin dol no pa sai tang di ta logi tama aba bunya sasan ko da siya la ji ma sinjang na ta ang bunya khanari ui ta bu ke la ji dang na shika apro ke tam la ji dang na ro siya sa musu nang bar da la ji ya sara din badru ma sai hai hal ang dong ni ba ke ta bu am teng bula apro ang ko sama khna ya ni kong ma anak si mendosari deh ang hal-hal masih balik nang amta ingat ta. Aku ani na saya tapi bekas santi mang hana pula karena him deh ang mau doktora. Tanya ang masih mau tanya deh ang kaji tanya ta. Nang masih mau tanya ang terkena raji tunggu tau pernah nin logi tang maya. Amte puji ya selama tadi sama dong. Amte cerosin dengan logi dia kan amte siapa logi manjinai. Baiknya anak kita pada puji dia. Puji pana ang logi riwi manja kepal neng kata om puji hino. Ay kan puji dan nono. Ani tadi kono pana lama kerja tinggal cimina kasih lama tuh bisa utuh tuh nani ang. Tamne tinggal on cai dong neng sajung ke tangmaya dibe kasih ang tanah nang wahai ni logi wa. Tamne ang sajung tang dong masa ang sajung ba pregnant ni bagai si bula neng logi matang nai. Ang tangmaya kepal. Tangmaya kai nong ni logo tadi ano. Tamne cin nogo tang dong ni kepal bui nogo siapa man ang dorap. Para nogo nang sata kaya pun nogi ya saya mana kirai. Kaya pun nogi ya saya mana ni bagai na ali kepal hami ang ciu. Ola ang kono mungsa ang bagai ang kaya sabun itu sabun ni saya bui bagai saya mana sa. Bui kita pun nong mana nang kano tu sirit nong nogo. Kaji ya ko sikla tadi nono pun nikah ang talang nani talang maya kepal. Nano kaya siapa hai na talang ni himba kaji kunya tu dia ano ang kaji sinan yang bay. Oma, tom ni kaji tumasa ang tabuk rogo ani kaji na poyos ang kabar. Oma, ani kaji na